very best of his ability. Louis was a respectful somebody. The senior we thank the Lord for his contribution. We thank the Lord for his dedication. Rona really maloko a Tensai. Re rata hore go lisika kaofela. Bana beso khothalang ke hona. Bantwana bakithi khuthalani kuko. Tatlhegelo ya lona le rona ke tatlhegelo ya rona. Ukulahlekela kwenu kulahlekelwa kahle. Kutlo botlhoko ya lona le rona ke kutlo botlhoko ya rona. Kuzobhlungu benu nathi sizubhlungu. Ari amoheleng ke hona lefu la Louis. Masamkeleni ukufa kwenu. Re motlohele. Simeyekeleni. Re molokulle. Simkhulule. Hore a robale ka khotso. Ukuthi alale ngoxolo. Robala hantle Louis. Lala kahle Louis. Re tla kopana. Sizohlangana. Khanyeni le botlhe. Ekukhanyeni nabo bonke. Abahlulile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akele tumedise libitson le letle la Jesu wa Nazareth. Amen. Ba tswadi baka ba ratehileng. Bazali bama bathandekayo. Ke ka hlola ke re ke tumedisa go ya jwalo ka ditulo. Angisalandeli ke protocol. Ke rata fela hore Louis tsatsing la ka sheko. Thanda ukuthi namhlanje kuLouis. Louis tsamaya ka khotso ngwana bona. Louis hamba kahle. Louis tsamaya o lokolohe mo lente. Louis hamba kahle ukhululekile. Tseba le rumo le o litihile Louis. Yazi ukuthi lo mkhonto. Rona re tla ka morao re tlotlhageleng ka re tswela pele ka lo. Thatha siqhubekele phambili. Tsatsing la ka sheko ho wile le sona. Namhlanje kuwe isoka. Tsatsing la ka sheko ho wile motho. Namhlanje kuwe umuntu. Tsatsing la ka sheko ho wile motho ya ileng a struggle nako e telele. Namhlanje kuwe umuntu. Tsatsing la ka sheko ho lahlehile motho ya na batla hore re lokolohe ka hare ho sandava. Kuhambe umuntu obefuna sikhululeke. Bona batswadi ba ka ke batla ho le bontsha fela. Ngicela ukunibonisa lokhu. Hore Louis ntho a yentse lefatsheng le ka kwa. Louis akwenzile emhlabeni. Dibui di re una a rata mosebetsi wa hae. Ube uthanda umsebenzi wakhe. Le lemo tse 6 a di dutseng a le hae mona. Neminyaka eyisithupha ehlele. Batho ba lefatshe la zone 7 ba bile ba re o felletswe ke mosebetsi. Abantu ba sezone 7. Ka ntate modimo o re le bua fela ho lokile nna ko wa ka Louis. Uthukulu khuluma. Zohle ke tlo di etsa ka ho ya tsela ya ka nna ke ba. Kwenza ngendlela yami. Mamelang batswadi. Lalelani ke bazali. The spear has fallen. Liwi liqhawe. The only thing ke hore lona family. Nina ke bomndeni. Phahamisang le rumo leno. Phakamisani ke lo mkhonto. Maloko a Sandaf. Malunga Sandaf. Phahamisang le rumo leno. Phakamisani ke lo mkhonto. Le tswele pele. Niqhubeke. Baleloko ke rata o le tshedisa fela. Thanda ukuntuduza ngithi. Ka Tsenolo 21. Revelation 21. Verse 3. Verse yesithathu. Ore ntate modimo ha bua le rona. uNkulunkulu make khuluma. Ore tabernakele ya ka e ka hare ho batho. Tabernacle la Nna modimo ka bonna ke tlo ba morena wa mina bona. ngizoba uNkulunkulu. Ebile ke tlo phela le bona. Ngizophila nabo. Letsatsing la ka sheko tsebang batho ba zone 7. Ntate modimo wa le rata. Ntate modimo teng ka hare ho lona. Lona fela ke hore le khutle. Le khutlele go yena. Le tsebe ke yena morena le mopholosi wa lona. Ha hona e monyato le etsetsa. Ore ha le bana mane ho tjobo. Ore ho jane le nna tjobo ore ho jane le nna. E ka be ke tjwetsitse modimo mathata a ka. Ke mantswe buang ke le. Ore ho jane le yena. E ka be tjwetsitse Jehova mathata a sa rata hore a jwetse family ya Akatsheli family. Ka mantswe a jwalo. Ngalawo mazwi. Ke rata hore ke khutle. Ngithanda ukubuka. Hore twa ka nako. Umfundisa. Ha ke rate hore ke a le tshedisa batswadi. Angithi ngiyanduduza. Hobane motho ya tshedisang motho. Ke tlo tshedisa strata senana. Ha re fihla ka nkane. Ebe nna ke a khutle.
kgutla ebe wena o tswela pele ke rata hore ho lona ke tlo le phahamisa phahamang ha le kgutla mabitleng le tle le tlhotlhore lefu hobane ba dumelang ha ba dule ka hare ho lefu ba fetang fela le tle le kgutlele ho Jehova a le etse hantle ka Kriste Morena. Dumelang ke ya tsamaya ke Sekseni ebala lentswe la ntate Modimo Hoseng ncwadini yesambulo Revelation ya Tshenulo chapter 5 Tshenulo wa bohlano verse 5 temana ke ya bohlano Book of Revelations bukeng ya Tshenulo chapter 5 temana ya bohlano verse 5 enyenyana yona ke ya bohlano ifundeka kanje ebale ya ka mokhatsela kuonana ngesizulu ka seZulu. Omunye wamalunga wayesethi kimi ungakhali bheka inqobile ingonyama yesizwe sakwaJuda impande kaDavide kuba ivule incwadi nezimpawu eziyisikhombisa. Sihloko sami somlayezo ekseni Mohlodithero wa rona Hoseng ha letsatsi ungakhali o se walla mlayezo wami ekseni molaetsa Hoseng weep not se walla makabonga uJesu. okay Jehova. Mbhali wale ncwadi mongodi wa lengolo le uJohane Johane nyana kaZebedi mora wa Zebedi bhala le ncwadi ongola lengolo le kwi-island of Patmos. ale sihlekehlekeng sa Patmos Banjiwe a tshwerwe ubanjiwe o tshwerwe amehlo akhe mahlo a hae bawakhiphile ana santshitswe umzimba wakhe mmele wa hae ulinyaziwe onosele maditswe igazi madi ya hae liyophe emzimbeni ana sathewa mmeleng umndeni wakhe family ya hae akasawazi hasa utsi abazalwane bayina akasabazi hasa batsiba izihlobo zakhe baleloko akasazazi hasa batsiba phakathi kwenhlungu ka hare ho bohloko abhekene nayo a shebaneng le bona there is only one
ho no hona le ntho e le nngwe fela esinomduduzayo motho ya motshedisang athi umhlabeleli a re mminathoko ha o motswalle akuna ya tshwanang le Jesu ofana no Jesu uma bengasekho ha ba se ba le siko abazana naye ba ne mbatse bana le yena uYesu wasondela kuye Jesu yaba wafika akabone emehlweni abone mahlong kunzima phambili uthatha pili kunzima emuva uthatha morao uma umbheka ha umusheba umuntu abengathi kuye motho na tla re ho yena ahashame awu sister because abantu hobane batho baphilela ukuzwela ba phelela ho utlwela kanti uJesu yena empa Jesu umbhekile umushebile sondela kuye otumela ho yena John o Johanne bhala ndo ngoya sokubonisa manje ke tlo bontsha jwale izinto zangale dintho tsa ka kwana izinto dintho that you cannot prove tseo them o keke wa di scientifically le ka ho di etsa ka ha o scientific bua ka modimo mo khuluma ba ngoNkulunkulu re ke mang modimo batho ba o noNkulunkulu ne o mo bona o kae mbona kuphi haleluya amen kanti ukhona Today re ke ke ra mmona singeke samona ka mahlo Mahlo. mare re a kodwa muka siyamuzwa ha re feta mathateng masidlule ha re bunzimeni feta bohlokong masidlule ebuhlungwini ha metswalle e re lahla ibuzalwane ha mayisilahla leloko ba re lahla nabasekhaya basilahla he sticks uye uwadula not closer than a friend udula haufinyana jwalo ka motsana uDavide Davida ebengafakaza mfundisi o ne a bua le athi ha ne ke dutse ore manhlele ithuteng laphayana batho ba le siko abantu bangekho ke mo bone ke ngibonile modisa ya molemo he's the shepherd yes o ka ba monate lefatsheng kungaba mnandi emhlabeni o bone ka reng modimo ha o mohloke ubona ungathi uNkulunkulu hobane ha o na le modimo amona noNkulunkulu bathi abantu bowuxakwe yini batho ba go notakuwe ke ho monate lefatsheng komnandi emhlabeni hanti o tlo mohloka kanti uzomthwe ekugcineni kwendlela tetelong yathi Johana bhala John ngola lezinto ntho engiza kubonisa zona tseo ke tlo bontsha tsona there are things hona le ntho tseo ke ke ngadibona ka o ngeke wa sibona ngeme mare modimo a tlo o bontsha tsona kodwa uNkulunkulu uzokubonisa e re ha o shwetswe mama sofelwe ba re ha re tsebe o tlo phela jwang bathi asiyazi ukuthi uzawuphila njani modimo o bontshe ka nkang kodwa uNkulunkulu abonise a re bophelo bo teng le athi ka impilo ikhona bhala Johane ngola John bhala Johane ngola John likhona ilizwe lihle lentswelele likhona ilizwe lihle letelle fathilele esiyawuphumula kulo tseo re lo phumula ho lona bhala ngezinto ngola ka dintho zaleliya lizwe sa lefathilele ba re o tsebang ka lehodimo batho ya sene ngezulu o soka o ya lehodimo ungaka Yesu kanti khona madoda kanti una le banna uNkulunkulu wabonisile modimo wa ba bontshitse ukuthi likhona ikhaya hore letelle hae esiyawuphumula eo kulo re lo phumula ho lona likhona ikhaya letelle hae esiyongena kulo eo re lo kena ho lona athumbala ore mongodi mase singena kulo ha se re kena ho lona ha lefu ha le salile okufakse mase singena kulo ha se re kena teng indlala iseka kala ha isale masingena kulo ha re kena teng ukushiswa lilanga ho tjhesa ke kuseka letsatsi ha o sale empa ha re kena the masingana re khona bina dipina se fela tlola ingoma athu mhlabeleli e re mmina nna thola ke ya rata nami ngiyathanda ke nna ke ya rata nami ngiyathanda nna ke ya rata nami ngiyathanda yabona ukube kodwa bane izinto bezenzeka dithole di etsahala ngesizulu sikhuluma la mazwi ka sizulu ho bua mantswe sithi uyadela wena osulapho re wa tela wena o so thole wena uyadela osulapho wena wa telwa ngosi ha ne ho iketsetswa mase kuzenze nkabe re ya lehodimong kaofela ngabe siyezulweni so siyophumula ekhaya re lo phumula gae uthi umbhali ore mongodi ebhalela uJohane angolla John athi John are John don't worry sawa I'm the Alpha ke alpha I'm the Omega ke omega I'm the beginning ke qalo I'm the end ibile ke tete this persecution
tshwaro this persecution tshwaro ye won't last forever. e ka se dule nako e telele. Jesu, O re Jesu le seke la tshaba le nga sabe ba bulayang nama, a ba bulala inyama ba sena matla ba nga na matla a o bulaya moya. o bulala umoya Mare mo tshabeng kodwa msabeni ya tsebang ya oyaziyo to destroy oyaziyo ukuthi both the ahlule flesh and the soul. ahlule nama Uthi le Johane, moya uthi Johane, o Johane uthi kuya Johane, o Johane ungesabi. o ske wathaba Don't be afraid. o ska thaba Don't be afraid. ska thaba Don't be afraid. ska thaba Re a bitswa baruti. siyabizwa bafundisi Ha moya o tswa ho motho. umoya mawuphuma kumuntu A re motho. athi umuntu Moruti ke a tshaba. umfundisi ngiyasaba Ke bona tsela tse pedi. ngibona indlela ezimbili Moruti ke bona lefifi fela. ngibona ubumnyama kuphela Because le ndlela iyalungiselela. ngoba insela ena yalukisile Uthi Johane, o re Johane ungesabi. o ska thaba Weep not. o ska lla Weep not. ska lla You know, sometimes wa tseba matsatsi a mang when people are persecuting you, ha batho ba se ba o tshwere the only thing that you want ntho tseo o di batlang it's revenge, angithi. ke revenge Hore motho o tshwere hampe. o go iphethisetsa umuntu Uthi uJesu ku Johane, o re Jesu ho Johane ungesabi. o ska thaba Weep not. o ska lla Ungesabi. o ska lla Ihlulile o hlotse ingonyama yomndeni. a gonyana ya motho Hlotse morena Jesu. o hlolile unkosi Ka uye tshoa le lefu lo le bonang. ungasabi nokufa ukubonayo Hobane Jesu o hlotse lefu. ngoba uJesu hlule Ka ukubonayo tshaba bohloko bo o shebaneng le bona. ungasabi ubuhlungu obhekile Makabonga uNkulunkulu. hayi akwe muthi Amangisa nale gama mahwa ana le puo lokuthi kune fear of the unknown. o ba re hona le tshabo e sa tsebahaleng Utsabe ntho sa itsebeng. o saba into ongayaziyo Uyabona madoda? wa tseba banna Uyabona madoda? wa tseba banna A brave emini ne. ba brave muthiya Baka bua ntho e ba e ratang. bangakhuluma into bayithanda Leza ngiqolela madoda. Uyabona a brave madoda. bana le matla muthiya But hona le banna ba tshabang kuna nabantu abasabayo ho robala le mong ha hae. ukuthi alale ayiwane kwakhe Kwakhe ha ke ha hae. ha Mme ha kare umama mangathi ke saya hesu. ngisaye ekhaya Suthi jwale nna ke tla robala le mina mong. ngizolala Makabonga uNkulunkulu. haleluya muthi Because when the night comes, gobane ha bosiu botla dintho di a etsahala ayasaba madoda. ba tshaba banna Abanye baze bafune ba bang ba be ba hore batho ba robaletswe ke pidisi. ba be ba se ba laliswa Because mapilisi hona le ntho a itshabang. ngoba kuna lento O fika ayisaba madoda esibhedlela. o thola banna A re moruti, athi ke mfundisi kopa o ba thibe hle. ba Se ba tlo nlata. ba vimbe Ba jwetse ba ska ntshwara. batele ukuthi Because bangangibani kuna le nto gobane hona le ntho umuntu ayoyika. motho a e tshabang But uthi Yesu ku Johane, Jesu o re uthi Yesu o re Jesu ungesabi o ska thaba and weep not. o ska wa Ihlotse o hlolile tau ya leloko la Juda. ingwenyama Ihlolile o hlotse ingonyama yomndeni. morena Wa bona ha Jesu a hlotse, Jesu ha hlotse lefu ha le fihla, ukufama kufika o vele uthi death, o re lefu are you here? umo Okay, it's all right. ha hulukile O sadisa hantle. o salisa Hore kahle mme o thi mama bana ba ka bantwana bami lefu ka rekile. ile Le ska ukufana tshaba. ningasazi Jesu o teng. Jesu Ke monna wa bahlolohadi. Ke ntate wa dikgutsana. Bese uyangena ekufeni. uyangena ekufeni Bese uyajumpa ume ngale. Bese ujumpa Mase ume uyakale. ngale. Hasolika kwana. Ubuye mantswana. ukhulumela A amazwi re lefu. uthi ukufa Thulo ya hao e kae? uhlula kwakho kokona Because uyazi wathi uyazi ukuthi Jesu wathi uhlulile. ba go Jesu uhlotse Se ke tlokwala. maka sovala Ha wena lefu le fihla. makufika Ha bosiu bo fihla. ubusuku makufika Moruti a le siko. umfundisi mangekho Mofumahadi a le siko. umama angekho Mohatsa hao a le siko. uhusband wakho angekho O tlo lwana emhlema. uzolwela ubaba Ungakhali. uskalla Unqobile ingonyama. uhlotse morena Unqobile uJesu. uhlotse Jesu Ore hashwa sefaphano. uthi makafa esiphambanweni A re ho phethehile. athi kufezekile Modimo ke qetile so. ngikade zonke Modimo ke ba lwanetse. imbalwele Modimo ke ba hloletse lefu. bahlulele ukufa Se se ya khuleka. yakade Wa tsamaya le Yeah. lowe uyahamba uluwe o lo phomola. uyophumula Wena ha lefu le fihla wena ukufa makufika o tlo reng ho Modimo. uzothini kuNkulunkulu Ha ke na taba anginandaba hore kereke wa itsamaya. ukuthi isonto uyalihamba Ha ke na taba anginandaba
hore family nna le moruti family nini but nomfundisi inkinga ukuthi bothata ke hore moruti ha khutla number 1 umfundisi maka buya number 1 hlatswa matsoho aw ugeza izandla a re nna ya ka tema ke yenza athi mina sengenza umsebenzi uzosala wena otlasala mina ana tshepo una le verse kune verse ele ku Job mani go Jobo I think it's chapter 9 Jobo chapter 9 verse 27 temana enyenyana fela ke 27 ngesingisi ithi ka segwa ere what is the hope tshepo ya hao ke eng of the ungodly ya simodimo no what is the hope tshepo ya hao ke eng what is the hope yes tshepo ya hao ke eng Tshepo ke e. What is the hope of the ungodly when God demand his life? Ka Sesotho ere ana tshepo ya molotsana ke eng ha modimo mo amo wa bophelo ba. Amen. Amen. Ya ngizwa bathandeka. Amen. Ana tshepo ya molotsana ke eng ha modimo a nka bophelo ba hae. Amen. Se siyathanda. Rarate. Harikolema. Masivale na mehlo. Mawukhona uthi muruti Mawukhona uthi umfundisi ukhulele ntsula modimo. ngizwe izwi la Le kaNkulunkulu reng ke morena Jesu fela. lethu Yesu Kristu Ya hlotseng lefu. yahlulele ukufa Ke ya mohloka bophelong ba. ngiyamswela empilweni yakho Hore ha ke feta lefatsheng lena ukuthi mangidlula ke kulomhlaba tsebane le morena Jesu. ngiyasane Ke noNkulunkulu yena fela mophulusi. uye phela Ke yena fela modimo. uye phela Ya mo beileng yambekile ora aphuluse ba. ukuthi aphulusa We are closing our eyes. sesivala amehlo Mawuthi mfundisi uthi umfundisi thandaza nami. rapela lena Can you raise your hand? I want to pray. phamisa matsogo Wonderful Jesus. yes Lord Wonderful Savior. Phakamisa ungasaba abantu. yes Batho bakasi uyetsetse letho. Ke ya rapela useng. Babe egameni lika Jesu wase Nazaretha. Umodimo wa dipelo. Modimo re utlwa lentswe la hao. Faith comes by hearing and hearing by faith. Nkulunkulu sizizwi lakho uJohane ubhala lamazwi athi singesabi singakhali ngokuba wena ukunqobile ukufa. Modimo kena matso useng ari morena Jesu re lwanele. Ari morena Jesu kwena fela ya hlulang lefu. Ari morena Jesu re ya o hloka maphilong a rona hore be wena ya re lwanelang ha o fitla lefu re be kankane ho lefu. Baba siyabonga ukuthi thina sibona izandla wena ubona inhliziyo. Wena uNkulunkulu ofinyelela where men cannot touch. Nkulunkulu wethu onamandla onke touch their hearts. Nkulunkulu ku-decision abayithathayo this morning ukuthi they need you. Cover them and protect them, my Lord. Na ifamily yakwali nangumama na umndeni modimo waka umodimo wa matshidiso ohle. Kopa utshidise dipelo tsa bona. Nanguluwi sekaya hamba baba uyongena engcwabeni hamba naye umphelezele nasengcwabeni. Hlale naye baba kuze kufike lolo suku athi umpostoli Paul trumpet ayihlala bafu batlatsuwa uvuke naye inkosi. Siyabonga baba, sibonga ukuhlanganyela, sibonga izwi lakho, sibonga bonke osenzele kona in Jesus name. Amen. Okuzokwenzeka ke bathandekayo sesiyaphuma. setlwetse abatswadi ge a tshwatshwale Sizonikela abafowethu beSandaf uMC uzoqhubeka. re tlo fa ba Sandafu MC ya tswele pele Masifika egraveyard ha re fihla graveyard ama burial rights the burial rights sizowanika abo chaplain, re tla nekeza re tla fa chaplain sinikele abomkhosi re nehe basesole to take over. ba nke ba tswele pele Ngicela senze indlela la re tlo kopa tsela mo kuzoba ne procession over to Kukopa bafowethu rintsinduli. Kaofela chicks majita toyo rintsinduli. Ke a ke ga batla re fa. Then ha re fitla ko mabitleng re se re mo file seso. Family kaofela e tla majita. Mo tla. Mateka o ka le mateka o ka mateka. Bela abafundisi basondele Toto zwakala. babaruti batle ka pele. Bela abafundisi Go feta mo. baruti batle ka pele. The pastors, chaplains,
bonke abanama-burial rights, ama-deacons, abashumayeli, ama-bishop beze ngaphambili Jesu re ke yena tsela le nnete le bophelo. Hayo ya ka yang ho ntate ha e se ka yena. Sizanga nanto ukuze emhlabeni usekuhleni futhi ukuthi singebuyeli nawo. Jehova bepha, Jehova uthathile. Makudunyiswe igama likaJehova. Yazi ubaba ukhululo wami. Ngokuba uyakusuka phezu komhlaba kothuli lomhlaba. Naxa ulusu lwami lulimele lunjena. Ngiyakubona uThixo. Mehlo wami yakumkhangela ngenguye. Angatsama khohlonya moriti wa lefu. Ke ka tswa bobele ha bole bong hobane ona le re la ha ile sikokotolo sa ha ke tsona tse tsebisang. Ke go bua kae? Everton. Okay. Ntoga ai modiso ka re palamisa le go go kuno o tsamaliwa go kae Ai manya nna ke na le space tsa batho ba ba ithuta isi re tatsamaya le re tla ke ona space tsa batho ba ithuta bona se ke sa batla ithuta Okay. Abeng ama saiki. No sounds away from it. ele moni re da mense la ya tsono tsama ere ko